Este gato ya... he escuchado el chiste todo el día y... acabo de caer, though. ¿Te caíste? Ahí sí. ¿En serio? ¿Te caíste de verdad? Ajá, pero no es que me caí al piso. Me caí como que... Ay, a mí me ha pasado eso como ¿Compraste? ¿Es peor? A mí me ha pasado eso como 4 veces. Ahora subo. Leo, mira, estamos mejorando, mira, mira. O cierran uno, cierran otro. Yo no sé, hay que poner la clave, ¿no? Fíjate. Que no vayamos a por eso, déjame sacar el carro. me hizo. Va a ser mi bolón nuevo. Mi bolón nuevo voy a hacer. ¡Wow! Llegamos aquí otra vez. Day 2 en Kegel, Day 3 del vlog, ¿tú me entiendes, papi? Loco, Leo, me estoy congelando. Yo quiero Spotlight. No sé, parece que está como... Leo con la cámara. Si bien la leo, si me mirándose el ojo. ¡Vamos para la bola! ¡Para la bola! ¡Para la bola! ¡Vamos para la bola! ¡Vamos para la bola! ¡La bola! ¡La bola! Mira, Félix. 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 Félix, para acá. Este es el bolón. El bolote. Y ese es el bolón que ¿Por qué vas a comprar, Leo? está. Papi, da un break. Buenos días. Ese es el segundo. Valeria, buenos días. Acabó esta pelea. ¡Wow! Nos fuimos, papi, no. Sabía que se iba a joder. Sí, cuando llega a casa... Ahora estamos está traduciendo. Estamos haciendo el tour que es el Training Center. Haciendo el tour, está aquí con Rocío y un par de If you want to come in the building, you have to sign in here. All of our vendors and everything comes through here. Our new machines. These are all. ¡Wow! Mira, aquí tenemos las fuentes de agua. Pues sí. You guys know chemistry. You know what chemistry is? I love chemistry. Okay. This is how they're all mixed. And this one's being sterilized. Oh my God. Go up and down. From bottom to top to stir up. Sterilize. To make sure everything goes in there. Oil is made with a base mineral oil. Right here. You should know that gentleman right there. He's Puerto Rican. ¿Qué es la que? La segunda máscara de nosotros, la máscara es la Flex Walker, que es la que como la que hay un para y te camina. Pues esta es la Flex, esta en vez de caminar sola, pues esta tiene un handle y tú lo tienes que mover de lane a lane. Pero hace lo mismo que haría el top of the line. Para ahí tienen lo último para acá, la cuarta máquina, que es la Custodian Walker. Ya esa no la hacemos. Ya esa no, exacto. Esa máquina en verdad la máquina es muy buena, es que la realidad es que no le dan mantenimiento. Ah, ahí está. Sí, así es. ¿Tú estás en Paradise, verdad? Sí, yo jugaba en Paradise, yo te he visto. jugaba ligas allá. Yo te he visto, sí. Y jugaba juvenil en Paradise con Por eso. Andro. De eso, papi siempre me dice, papi, ayúdame, ya está Andrew, ya está Andrew. Pues, Sé que sí, papi, sí. Monty, Ah, seguro. Yo creo que sí, pues enviar saludos. cariñito, Ese, pues de hecho, ayer mi papá me dijo que me tengo que sacar una foto contigo para tu abuelo. Ah, Pues dale, párate aquí, vente para tirarte. Seba, eres famoso, brother. No, tranquilo. Saludos a todo el mundo. Ah, sí.
Dímelo, vemos que en el training center, brother. Salimos de aquí, anda por carajo, el caro, brother. ¡Wow! Yo sé. Estoy vlogging, papi, estoy vlogging. Ya vimos la bolera. ¡Ah! ¡Ah! Ball, but everything else looks good here. You got the U-snap, the back angle looks good. The forward tilt here, which I like to see. The forward tilt is about 10 degrees, which is fine. Sometimes your rhythm will go away and you'll be more mechanical and robotic in your walk. So let's watch this. And I'll count as your feet touch down the approach. 1, 2, 3, 4, slide. Very nice rhythm there. And you want to keep that rhythm all the time in your game, okay? It should be like a dance to the foul line rather than 1, 2, 3, 4, 5. You want that 1, 2, 3, 4, 5 rhythm. Muchachos, nos vemos en la liga. ¡Vamos! ¡Ah! Mira la paloma. Hoy vamos a Disney. Miren el mono de Leo. Pues nadie me atiende. Mira, escuchen a Rocío, por favor. Cintia, Hilda y Leo. Hoy vamos a Disney. No, a Downtown. ¿Viste? Downtown, anda para. Salió. Oportunidad de que Otra vez. Bueno, es que voy a poner sound effects bien cool. Cada no, va a ser. No, como si fuera un puño. Pues no, pues debe ser. Tranquilo, yo lo voy a poner. Muy bien. Cuéntame de novios. Prime Outlets con ella. ¿Cuál? ¿Cuál de todos? ¿Cuál? Perdóname. Tú eres como yo. Mira, otro más. No, tú no eres como yo. yo. Sí. ¡Hey, bendición, familia! ¡Rocío! O sea, ¿Rocío eres tú? Yo soy Rocío. Wow. Ay, a rayo, en verdad, casi me caigo. Wow. Estamos en Disney, estamos activos. Disney Spring. Vámonos. Hablo, Víctor, me dejaste solo, brother. Me dejaste solo, brother. ¿Para dónde vamos? No sé. A caminar por ahí. Hey, yeah! Hey, good luck! Adelante. California dreaming about you. California dreaming about you. Something funny? Something funny, yeah, something funny and cool, all right? He has lots of tricks up his sleeve. Something funny and cool.